Ehururu egi n'ey'okukuratiriza abantu hamwe n'emibazi ei barikutunga kuruga omu marwariro g'omu byanga kuhwera kukyendeeza aha buzibu oburikuruga omu kumira hamwe n'okunywa emibazi etari emwe n'emwe. For this, we need a patient from the community, we need a health worker and they must be communicating. We need a health worker to make the report and they must be communicating. Nitwenda kwongyera kukoragana na ba VHT kugira ngu hariho ab'okufuna emibazi batagaruke bakaguma omu byaro. Hati aho niturakoragana na VHT bakagamba nabo bakafuna abarwaire eki bakugamba omu byaro bakabituhandiikira bakabitureetera nabyo tukabitaasya omu sisitimu. Okucondooza nikworeka ngu abantu baingi nibatunga obumanyiso butari bwa buriijo baaheza kumira nainga kunywa emibazi etari emwe n'emwe kwonka babura kwebuuza aha bashaho kandi eki abakugu nibakijumirira. So for us to be able to do that, to have this information coming through, we have a system or structure that we call pharmacovigilance, which is tasked to collect information anywhere in the country about a drug that has caused harm to a patient. The effectiveness of this system depends on how many and how quickly a health worker, a patient or any other user can send us that report. Mwihe emibazi ei barikuguriza emibazi, twerinde okugura emibazi aha mihanda omu batembeyi, okugura ebyokunywa ebi otakabaasa kugira ngu waatungamu obuzibu bwakyo tihaine ah'okwirukangira. Eirwariro rya Bwizibwera Health Centre ya kana ritwire nirikora gye omu nshonga egi eya Pharmacovigilance kandi abeebembezi nibagira ngu amarwariro agandi ku gaakutwaza nkaryo, eby'amagara bikaatereera omu ihanga eri. Mbwenu ekibuuzo nikigira ngu, Bwizibwera Health Centre foomu yange yoona hati yaaza aha maapu? Begyesa ngu kandi ekiine omubazi buri mubazi gwona ahi guba gwine nigubaasa kugira ebi gwakukora ebitari bya buriijo kandi ekindi nibenda kubegyesa ngu n'omubazi n'obu gurikugaruka gwija omu bantu, abantu boona baine obutendo butakushushana. Obwahati okwenda ngu ehururu egi ebe ey'obusinguzi, abashaho b'omu byaro hamwe n'ebindi byanga nibashabwa okugita omu nkora. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.